Halo kawan-kawanku, akhirnya Afan bisa mancing lagi di sungai ya cuy. Hari ini Afan coba untuk mancing ikan wader ataupun uceng lagi ya cuy. Jadi bagaimana kabar-kabar kawanku semuanya? Semoga baik-baik saja. Jangan lupa like dan share-nya ya cuy. Oke, kita lanjut lagi ya cuy. Lumayan uceng cuy. Strike wader cuy, akhirnya cuy ini ya. Strike wader. Lanjut. Mocel cuy. Strike lagi cuy. Uceng ya. Strike udang cuy. Lumayan. Strike cuy. Strike cuy. Lele lokal cuy. Nih cuy, lele lokal cuy, anakan cuy, lumayan. Strike lagi cuy, uceng ya. Strike lagi cuy. Uceng ya cuy. Strike lagi cuy. Uceng lagi ya cuy. Full uceng hari ini ya cuy.